Che, que quiero casar con una señorita de la capital, que sepa coser, que sepa bordar, que sepa abrir la puerta para ir a jugar. Con esta sí, con esta no, con esta señorita me caso yo. Muy buenos días, niños. Nuevamente estamos aquí aprendiendo cosas nuevas en nuestras clases virtuales. Hoy vamos a trabajar el curso de comunicación, así que espero que todos ya estén listos con el cuadernito para prestar mucha atención. El día de hoy vamos a hacer el tema de sonidos del cuerpo, ¿verdad? Así como nuestros cuerpos hacen movimiento, también emiten sonidos. Y el día de hoy yo les voy a enseñar unos cuantos sonidos que ustedes en la guía lo van a trabajar. ¿Cómo van a trabajar? Los sonidos que en este momento tú escuches, solo eso vas a trabajar en tu guía, ¿ya? A ver, yo me voy a ir a un costadito y ustedes van a escuchar el sonido, ¿ya? Primer sonido. Achis. Achis. ¿Qué hice? Estornudé. Muy bien. Ese es el primer sonido que tienes que realizar en tu guía. Ahora vamos el segundo. ¿Qué quiero decir con mi dedito cuando hago silencio? Muy bien. Eso es cuando a veces nosotros estamos haciendo bulla en clase y a veces los niños no quieren escuchar la clase. ¿Y qué hace Miss Marilyn? Le dice, shh, guarden silencio. Ese es el segundo sonido del cuerpo. Ahora vamos con el tercero. Miren. ¿Qué estoy haciendo en este momento? Estoy dando un besito, ¿verdad? Ustedes dan besito a papá, dan besito a mamá porque lo quieren mucho, ¿verdad? Entonces yo ahorita estoy haciendo el sonido de un besito. Ese es el tercer sonido. Ahora vamos con el último, ¿ya? Un momento. ¿Qué estoy haciendo en este momento? Estoy llorando, ¿verdad? Muy bien, a veces cuando algo nos golpeamos o nos lastimamos, empezamos a llorar. Ese es el cuarto y último sonido del cuerpo. Ahora, si escuchaste, ahora trabájalo en tu guía de la página 51, ¿ya, niños? Así que espero que realicen su trabajito del día de hoy. Cuídense, nos vemos.